เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก สวดพระปริตร อธิษฐานจิตแผ่เมตตา ยถาสัพพี ให้ศีลให้พร เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่ 4 ความว่า Upanīyati jīvitappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. ชีวิตถูกชรานำเข้าไปหาความมีอายุสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไป ย่อมไม่มีที่ต้านทาน เมื่อบุคคลเล็งเห็นภัยในความตายนี้ ควรทำบุญทั้งหลาย ซึ่งนำความสุขมาให้ เมื่อคราวแก่คร่ำคร่าน่าหดหู่ ชีวิตอยู่อีกไม่นานก็ผ่านผัน ใกล้ความตายทุกขณะยากประกัน จะเหลียวหันมองหาคว้าสิ่งใด เพื่อมาช่วยต้านทานห้ามหาญหัก คอยปกปักปัดป้องคุ้มครองให้ แคล้วคลาดปราศจากมรณภัย รู้ใช่ไหมว่าควรทำบำเพ็ญบุญ ชีวิตคนเราทุกคนดำเนินไปเรื่อยๆ จากปฐมวัยย่างเข้าสู่มัชฌิมวัย จากมัชฌิมวัยย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย ในที่สุดก็ดับสิ้น เหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ส่องแสงเจิดจ้าในยามเที่ยง คล้อยลงต่ำในยามเย็น และลับขอบฟ้าในที่สุด เป้าหมายชีวิตของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่จุดหมายปลายทางชีวิตของแต่ละคนเหมือนกัน นั่นคือความตาย สุสานแห่งความตายรออยู่ แม้ความตายจะเป็นจุดหมายปลายทางของทุกชีวิต มันคือมรณภัยที่ใครๆ ไม่อาจต่อกร ทว่าความตายก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด มันเป็นเพียงจุดเปลี่ยน เปลี่ยนไปเริ่มต้นใหม่ในภพภูมิต่อไป เหมือนดวงอาทิตย์กลับมาปรากฏในยามเช้าของวันใหม่อีกครั้ง ความตายเพียงมาปิดฉากชีวิตในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนไปเปิดฉากในภพภูมิใหม่ ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือแรงส่งไปยังภพภูมิใหม่นั้นต่างหาก คืออะไร บุญหรือบาป แน่นอนว่า บุญส่งไปยังสุคติภูมิ บาปส่งไปยังทุคติภูมิ เส้นทางสู่สุคติภูมิกำหนดด้วยบุญ เส้นทางสู่ทุคติภูมิกำหนดด้วยบาป เรารู้อย่างนี้แล้ว ก่อนที่ความตายจะมาปิดฉากชีวิต ควรทำบุญหรือบาป บุญเป็นเสบียงเดินทางไปสู่ปรโลก ซึ่งสั่งสมไว้ได้เฉพาะช่วงดำรงชีวิตอยู่เท่านั้น สิ้นชีวิตก็หมดสิทธิ์ทันที จะบอกว่าความตายไม่น่ากลัว ความจริงก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ตรงที่มันไม่ยอมส่งสัญญาณว่าจะมาวันเวลาใด ขอเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยก่อน Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparimuttopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārupite paṭiggaṇhatu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpappaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavappaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa samudayā hoti, avijjā ca tveva asesā viññāṇanirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanarodho, saḷāyatanarodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsanirodho jāti. Evametassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Asevanā ca bālānaṃ apaṇḍitānaṃ pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katavijjhutā sammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇā ca dassanaṃ girigabbhaseyyathā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanāni pañcasaccañca etammaṅgalamuttamaṃ. Pariḷāhūpasamanaṃ dukkhānañca nidānaṃ kammantā sokā virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca katvāna sabbadukkhūpasamanaṃ sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha catulāsūpanisā samāgatāni bhūmāni vā yā neva āgū sabbe bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu suddhānaṃ paṭhaviṃ sabbe bhūtānaṃ samitiṃ sabbe mettaṃ manussāya pajāya devānaṃ devānaṃ yaṅkiñci vittaṃ idha nāma sakkesu viya ratanaṃ paṇītaṃ no samādhikataṃ iti ratanaṃ paṇītaṃ yassa saccena suvidhimāya yaṃ virāgaṃ appattaṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya yaṃ bodhisatto parivaṇṇayuṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni aṭṭha etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi paṭipannā taṃ vigacchanti bhūtāni abhipūjayāma idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya ye khīṇā jīvitā catubbhi vipattipattibhi asammekappatto sūpaṃ saṃvarituṃ eva vihāriṃ ye saccena vippayuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya ye ariyasaccāni vibhāvayanti aggapphappayāya ṭhitiyā pite honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya sahāvassa dassanāya tayassu dhammā jīyantā purisadammasārathi vicikicchitaṃ sīlavataṃ viriyesu ca vippato ca tathāpidāni bhagavā bhikkhū idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakamaṃ kāyena vācāyuda cetasā bhagavato tassa paṭicchadāya ca bhagavato tissa paṭicchadāya idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya. Vanappagumbe pubbe ca athāgū saṅghe khemamakāsi buddhasāsane khemamakāsi buddhasāsane deseyya nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ sabbevaṃ virattacittāyatike bhiyyo dakkhiṇañca pāturahu yātrā yathāya padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ yena saccena suvidhimāya. Yānīdha catulāsūpanisā samāgatāni bhūmāni vā yāni va āgū tathāgataṃ devamanussānaṃ buddhaṃ namassāma suvidhimāya. Yānīdha catulāsūpanisā samāgatāni bhūmāni vā yāni va āgū tathāgataṃ devamanussānaṃ dhammaṃ namassāma suvidhimāya. Yānīdha catulāsūpanisā samāgatāni bhūmāni vā yāni va āgū tathāgataṃ devamanussānaṃ saṅghaṃ namassāma suvidhimāya. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī asantaḍḍhiko ca appakicco ca appagabbho ca samācāriyo ca nipako ca bhāgabhū kulesu ananussatiko ca na ca kocci saṃ samācare kiñci na viññūhi. yo pavāraye upasaye sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, vā ye ca desā ye ca vaṇijjā viharantā samāvesā vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Paro pāraṃ nikubbetha nātimaññetha suṇāya kiñci, bhiyyo pañcasate ñātamāyati surakkhaṃ mātā yathā puttaṃ āyusā ekaputtamanupāse. Evaṃ sabbabhūtesu mānasambhāvaye anukampanānaṃ. Mettā ca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye anukampaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ asayaṃ vā sayāno vā sāvitaṃ etaṃ saraṇaṃ gatānāpīmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Yena purāṇakamma sīlā vā dānā saraṇā samūḷhakāme samudācarāni ṭhitiyā nijjātukkhapassayaṃ puriṭṭhati. Virūpakkhe me mettaṃ mettaṃ erāpaṭhe me ca pāyabhūte me mettaṃ mānagaṇā gotame kheme apādakkhe me mettaṃ dipādakkhe me catuppaṭhe me mettaṃ padūpakkhe me mamaṃ aṭṭhapādo hiṃsamāhi catuppaṭo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā kacce varā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pamā pākama pāṇo buddho pāpāno dhammo pāpāno saṅgho pamāṇavantāni sīlaṃ sabbāyuke sattappadi uṇṇānābhi sarabū mūsikā katā me rakkhaṇā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Paṭisammanāti parāmānassa dukkha samvātakirāsanayaṃ. Dukkhena buddhasuttapādesaṃ yānātarase bhikkhūnaṃ saññāravidho apāyapariyasaṃ dukkha samvātakirānānaṃ buddhassa ca saññamānā gaverena samamāvaniyaṃ pāramikā gañcunti. Udayāya cakkhumā ekarājā harissavāṇo paṭhavirathaṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavirathaṃ ca dukkhaṃ mucciṃ ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo visuddhānaṃ namo visuddhānaṃ. Imaṃ so parittaṃ katvā mano vajjayati etanā apetaññā cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavirathaṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavirathaṃ ca dukkhaṃ mucciṃ ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo visuddhānaṃ namo visuddhānaṃ. Imaṃ so parittaṃ katvā mano vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇassa cātussaraṃ ñāṇassaraṃ etena saccena gaṇhāyasakaciraṃ manussānaṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake ca sabbaṃ ñāṇassaraṃ ca saccena gaṇhāyasakaciraṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Satte kate mayhaṃ mahāpajjare sūravacchase sūrasaṅgale udakaṃ patvā yathā yasi saccena manumanossa esā me saccapāramīti. Yandunnimittaṃ ahuṃ yamānapūsaṃ satthu pāpakaṃ supataṃ buddhānupāvena sampañño pāpakaṃ mākaroci yamānapūsaṃ satthu pāpakaṃ supataṃ dhammānupāvena sampañño pāpakaṃ mākaroci yamānapūsaṃ satthu pāpakaṃ supataṃ saṅghānupāvena sampañño. Bojjhaṅgo sirisaṅgato dhammānaṃ vicayo yathāviriyaṃ pīti passaddhi-bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā upavhayantā saṃvattente paññāya pariyāpanno saccavajjena sotthī sabbadā. Ekasmiṃ samaye namo moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite satte daseyyaṃ te ca taṃ abhisametvā mucciṃ saṅghañca saccavajjena sotthī honti sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilāne dukkhino cundattherena ca māpanā pāpetavāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi tena saccavajjena sotthī honti sabbadā. Pīḷitā ca ābādhā tiṇṇannamāpena samagātā karīsa vataṃ upasantena tena saccavajjena sotthī honti sabbadā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sabbadeva pavattito loke paṭibhāvāya tathāgataṃ upavantā paṭipattimaññamāhu suvariyasayuddhitaṃ dānassanaṃ tejasā mahārājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ dhammacakkappavattanaṃ mayākaraṇapāṭhena saṅkhittaṃ taṃ bhaṇāma se. Evaṃ sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitaggo tathāgatena bhikkhave yaṃ kāmesu kāmasukhallikāyugo hīno gāmo pothujjaniko anariyo anarassantīti. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo anariyo anarassantīti. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo anariyo anarassantīti. Te bhikkhave ubho te anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena sambhūtā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāsaṃvattanti ñāṇakaraṇī upasamāya paññāya sambhūtā majjhimā paṭipadā tathāgatena sambhūtā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambhūtā ñāṇakaraṇī ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo. Seyyathīdaṃ: sā bhikkhu majjhimā paṭipadā tathāgatena sambhūtā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambhūtā ñāṇakaraṇī sambhūtā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyaṃ jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyasampayuttā dukkhā piyamānāya piyajanapaṭisallānārāmatthaṃ parivāreti. Idaṃ kho samudaya ariyasaccaṃ yathā ponnubhikkhanaṃ tathāgatassa tathāgataṃ tathāpinā seyyathīdaṃ: kammaṃ taṇhā bhavataṇhā vivajjanāya taṇhā kumbhīro rājassāya tasāyuva taṇhāya asesavirāgaṃ nirodhocāgo paṭissaṅkhupamati taṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave gāmini paṭipadā ariyasaccaṃ ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyañca me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi dukkhaṃ ariyañca pariyañca me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi dukkhaṃ ariyañca pariyañca me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi dukkhasamudayasaccañca me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi dukkhasamudayasaccaṃ. Mattapāṭhe me bhikkhave anussayena ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi dukkhasamudayasaccaṃ pahīnanti me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi idaṃ dukkhaṃ nirodho ariyasaccanti me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya nirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe anussayena ujupaṭipaññāya ujupaṭi paññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhu ujupaṭipaññāya ujupaṭi ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭi taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhu ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭipaññāya ujupaṭi ālokāya idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhu ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭipaññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhu ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭipaññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave anussayena ujupaṭiñāṇaṃ ujupaṭipaññāya ujupaṭi vijjāya ujupaṭi ālokāya ujupaṭi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dviparivaṭṭa samaṇānaṃ suddaṃ suṇeyyāma. Taṃ sattevākesamaṃ brahmalokā sabrahmakā sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ ratanaṃ sahassabodhimuttamaṃ. Ko bhikkhave imesu catusaccāsabhe, imesu catusaccāsabhe evaṃ hoti pariḷāhūpasamanaṃ saraṇaṃ gatānaṃ samaṇasaṃyuttā samaṇasaṃyuttā. Bhikkhave sāvake sabrahmalokā sabrahmakā sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ ratanaṃ sahassabodhimuttamaṃ. Ñāṇañca panidassanaṃ sadvādikopamena vimutti. Ayamantimā jāti, natthi dīnā punabbhavoti. Punabbhavoti attamanā paccassosuṃ. Buddho bhāsitaṃ parittaṃ sūpati. Yassābudhā sabbaveraṃ vinayaṃ dhammacakkhuṃ udapādi asambodhimuttamaṃ sabbaṃ santirodhamāti. Parittaṃ bhagavā dhammacakke bhummā devā sumassavesū. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye dhammacakkhaṃ pavattitaṃ appaṭivijjhantaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānusena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ bhūnaṃ devānaṃ sotavā cātummahārājikā vā samantā samantā vā taraṃ vā devā sumassavesū. Tiracchānā devā sutā yamā devā sumassavesū yamā devā sumassavesū tusitā devā sumassavesū tusitānaṃ devānaṃ sotavā nimmānaratī devā sumassavesū nimmānaratīnaṃ devānaṃ sotavā paranimmitavasavattī devā sumassavesū paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ sotavā brahmakāyikā devā sumassavesū. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye dhammacakkhaṃ pavattitaṃ appaṭivijjhantaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānusena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Diṭṭhigatena teṇha mūlikaññā vācāsū paccaññā cāyasū lokadhammaṃ kappassaṃ kappassaṃ vā iddhībhisaṅkhatamano ca uḷārūpaso loke pāturahosi atikkammeva devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā ṭhānaso āyasma bhūyasma bhūyasmaṃ yasmanto bhūyasma aññākoto yasmāteva na ahosīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ visuddhānaṃ dhammatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sabbe rogā vūpasamentu te siddhiṃ siddhiṃ siddhilābho cinañcaṃ sabbarogo sabbasoka sabbarogaṃ sabbasaññā vidatthu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ visuddhānaṃ dhammatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassaṃavasavattino. Sabbe rogā vūpasamentu te siddhiṃ siddhiṃ siddhilābho cinañcaṃ sabbarogo sabbasoka sabbarogaṃ sabbasaññā vinassantu. สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอกระผมขอแผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดี แผ่บุญ แผ่กุศลไปให้แก่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ถวายอุปถัมภ์บำรุงแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าวและน้ำนั้น จงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนา ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยการเปล่งวาจาว่า Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์ที่มีโลมาทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นภูตะ มีสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่มีอยู่ มีโคโรนาไวรัสเป็นต้น สายพันธุ์ BA.4 BA.5 แล้วก็จะมี BA.6 เข้ามาอีก พร้อมกับฝีดาษลิง เป็นต้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุข จะได้มีเวรต่อกันและกัน Abyāpajjhā hontu สุขเป็นสุข จะได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ในคำนี้จงเป็นสิ่งเป็นความสุข มีความทุกข์กายทุกข์ใจ และสุข มีความสุขกายสุขใจ ตลอดไป โรคจะไม่ได้รับ ตลอดตลอด พวกเจ้าคงต้องเป็นสุขเป็นสุข ในมรดกที่ด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอให้พรด้วยการยถาสัพพี ส่งพรอันประเสริฐที่แปลว่าวาระนี้ ไปให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลในวันอังคาร คือโยมแจ้ชดา ปัณณการจนวงศ์ พร้อมญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย ที่ถวายความธรรมรุมแก่ข้าพเจ้า มีคุณนกศิริยา เป็นต้น คุณตุ้มนราทิพย์ก็ถวายกาแฟมา โยมศรีธร กบิลบุตรก็ถวายน้ำดื่มตราสิงห์มา ญาติโยมทั้งหลายเหล่านี้ก็ให้มารับพรพร้อมๆ กับโยมแจ้ชดา ปัณณการจนวงศ์ ในเช้าของวันนี้เลยนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā, sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayānubhāvena rogābhayā verā sokā ca upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jaya siri lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ sotthi bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขออธิษฐานเอาสิทธิภาวะความเย็น ปัสสัทธิความสงบ สมาธิความตั้งมั่น สุขภาพความสุข ให้เข้าไปอยู่ในบาตรทำน้ำพุทธมนต์ที่เป็นบาตรทองเหลืองนี้ ด้วยการบริกรรมภาวนาว่า เย็นหนอ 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 เย็นอยู่ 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 เย็นหนอ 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 เย็นอยู่ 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 ขอกราบลาคุณพระศรีรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.